Agar mesin kendaraan roda 4 Anda bisa melaju, maka bensin terlebih dahulu melalui proses pembakaran. Sebelum membahas bagaimana cara memperbaiki alat charcoal canister ini, ada baiknya saya menjelaskan apa itu charcoal canister dan apa fungsinya. Perlu teman-teman ketahui, komponen ini berfungsi sebagai tempat penampungan sementara untuk uap bahan bakar di tangki. Komponen ini akan menyimpan uap bahan bakar selama mesin kendaraan roda 4 dalam keadaan mati. Setelah itu akan disalurkan ke intake manifold yang ada di ruang bakar untuk segera diproses. Kemudian saat mobil dinyalakan, uap bahan bakar akan diproses dalam ruang pembakaran mobil. Tujuan pembakaran uap ini yaitu menekan gas hidrogen yang dikeluarkan agar tidak mencemari lingkungan atau membahayakan bagi manusia. Lantas, bagaimana cara kerja komponen ini agar berjalan dengan baik? Terdapat dua proses yang bisa terjadi, yaitu saat mesin kondisi mati dan hidup. Ketika mesin mobil dalam keadaan mati setelah dipakai, maka suhunya cenderung lebih tinggi. Hal ini dikarenakan pada kondisi ini, bahan bakar yang tersimpan dalam tangki pembakaran mengalami penguapan. Uap tersebut kemudian akan masuk dalam tabung vapor canister. Fungsi charcoal canister pada proses ini akan masuk melalui selang ventilasi. Setelah itu, uap bahan bakar ini disaring dan disimpan dalam vapor canister. Saat mesin mobil dihidupkan, maka uap secara otomatis disalurkan melalui intake manifold. Selanjutnya uap akan dibakar bersama dengan bahan bakar dan udara. Tidak hanya itu saja, cara kerja vapor canister juga bisa diketahui ketika mesin dalam keadaan hidup. Pada kondisi ini, piston akan bergerak dari titik mati atas menuju titik mati bawah. Ketika sedang bergerak, sistem pembakaran akan masuk vakum. Di proses ini, uap yang tersimpan pada vapor canister akan tersedot bersama campuran bahan bakar dan udara yang ada di intake chamber. Gas serta campuran udara dari proses pembakaran akan melalui katup canister. Setelah itu, barulah dibakar pada ruang pembakaran yang ada di mobil. Katup canister akan bekerja satu arah saja untuk mencegah kebocoran gas. Dari sini, Anda bisa mengetahui fungsi charcoal canister sangat penting untuk melakukan proses pembakaran. Oke, mudah-mudahan penjelasan singkat ini bisa bermanfaat, sehingga ke depan teman-teman bisa merawat alat ini dengan baik agar charcoal canister dapat berfungsi sebagai penstabil bahan kimia yang dihasilkan proses pembakaran dengan baik. Karena, tanpa adanya komponen penting ini, uap bahan bakar tidak dapat tersaring yang menyebabkan pencemaran lingkungan sekaligus membahayakan kesehatan.